Questa è un pantalone più vecchie Giulia mi va aiutare Vai Giulia! Se preghi ti manca Manco di lucro Io non l'ascoltiamo ci fa me il maestro Farcaccia Un Zinger in 1918 O masina cu subclasica Un obiect de arta Incepem, Tati? Dai rumul Cu forza dai Dai cu forza, dai cu forza Dai, asta mi viene, asta imbate din un bani Uite tu Dai forza, dai forza Dai forza, dai forza Stop, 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 a little bit Stai un pic Dai, dai Dai, dai Dai, dai Dai forza mare E puternic Invers Dai, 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 dai Atlet Ajunge stop Stop Grazie Grazie Giulia Stai un po' Grazie Grazie